sotsiaalabi, teine asi, mis on paratamatu, anda abi siin. Ja loomulikult meil on siin tuhandeid lapsi, kes on Ukrainast tulnud ja meil on koolitus ees. Ja meil on poliitilised diskussioonid sellel teemal, et kas me peaksime Ukraina lapsi õpetama eesti keeles, ukraina keeles, vene keeles, inglis keeles. Te suhtete nende ringkondaga päris tihedalt. Kas te võiksite öelda, mida ukrainlased ise arvavad? Mis keeles peaksid õpetama? Aitäh. Aitäh. Ma loodan, et see ei mõju solvanguna, aga minge küsige ise. 2014. aastal tegelikult ju loodi Ukraina heaks, et sõda ei alanud sellel aastal. Seal on koos Mondo, seal on koos Pagulasabi ja Ukraina kultuurikeskus. Neile saab annetada. Te võite meile annetada, meil on selle üle väga hea meel. Miks ma olen niimoodi riid, saab minge palun www.slava.ee. Miks ma olen niimoodi riides? Sellepärast, et ma pean kiirabisid ostma minema. See auto on ka rehve täis, seal on ilmselt väga palju sodi sees, mis on saadetud. Nii et saadke kiirabide jaoks raha. Saadke abiraha.